ashimwe. Amen. Nanjye nagira nshinge naye kuri ryabuye. Umunsi pasiteri atubara dutane amabuye. Yaravuze ati ahantu ufise ikibazo abari hushira. Nanjye nari numva nkenye igitenge. Cyandagenda canshira kakabuye cyandagashira mu mpuzu. Mu mpuzu. Yego aho mbika impuzu. Burya rero umugabo yaciye aza arampamaye ndagenda kugura igitenge. Kabisa. Mukomera amashi umwami wacu Yesu. Kandi wewe watwara amabuye menshi erega ryari buye rimwe. Hama kuwa gatanu nyene naciye mbona nzanira n'ikindi gitenge. Bakurahi. Kakabuye. Mabwire kwa jakabuye ukaca wambara sha. Ni hatari kabisa. Imana igumugisha. Naje we kuminyambika mangene. Dukomera amashyi umwami Yesu. Amen. Naje mpagazenga nshima Imana ku itangazo yakoreye. Je ninjira ngaha naje ndushe cyane. Yemereye ku mutima mu mutwe ntabona imbere n'inyuma. Nta gisinzira nta gutana gasinzi. Ndashima Imana kuko yampaye amahoro mu mutima kandi ndasinzira. Amen. Nari ndwaye maze igihe ndwaye hypertension kwa muganga bamuje kuby'umuntu hama ndafata ntabwo kuza ndakoresha ibyamuntu ndosha mu mazi hama birahera ubu narahagaritse imiti ubu meze neza narakize ndaja kwa muganga kenshi kwipimisha ngasanga ni normal. Dukomera amashi umwami wacu Yesu. Je nicaye ngaha kumuhamagara abantu basengeye barwaye nk'afa nicaye kugira mpaguruke narondera ngene nifatikiza ndabimara iminsi nguma nkwega amaguru hage igihe nkumva nyine ku mafigo umengo harabuze hama ndatwanda musengera abarwaye kabona nta kivamo hama sinzi ngene nkumutse mu maso nibuka ko mfite umunyu mu nzu ndagenda ndasenga ndasha mu mazi ndanywa kandi ndikandisha none ubu ndakomeye wa munsi waciye dukomera amashi umwami wacu Yesu Kristo. Ndashimira Imana kandi ko Imana yanetumye nari mfite umuntu mperaniye amahera menshi kandi yari yampaye itariki yaro kenze ihetse hama ndasenga Imana nimba unyemera ko kuri mu ruhande rwanje ndasaba kugira nzemaramari sinze ngubwe n'isoni ukenze nzorishoye amafaranga hama ndashabona isezerano niho nkorera igihe naje nzokora ndashimira Imana rero yanyishuriye kandi ndashimira Imana ko nashoboye gushitsa icyo Imana yasezeraniye. Amen. Amashi menshi Imana irakoze kure. Yesu nashimye. Amen. Kandi Imana idufashe cyane. Jewe nageze iminsi ndi mu ngorane nageze kuvuga ko ryari nagonze mu ndwi kabiri none Imana yarakoze kuri iryo buye mwaduhaye kungendeshwa nagendeza ko nari nayishize muri iryo buye rero ryarankinze isanganya kuwa gatatu narakoze kuwa kane ndakora kuwa gatanu ndayihaye mugenzi wanjye bashara mugonga cyane rero ndashima Imana kuba nkiri muzima wa munsi mwanyumva kwiganza ku bintu by'isanganya ari mu gihe hari gupfa jewe urumva ni Imana yankingiye mwarakoze cyane. Ukomera amashi umwami wacu Yesu Kristo. Imana iratabara cyane nitabara. Mu bushobozi wampaye narahagaritse urupfu n'isanganya k'uyu muntu kandi arashinga intahe yuko wamurinze n'iyi saha nahagaze mu bushobozi bw'ijambo nahagarika amasanganya ku buzima bwiwe igihe cyose azoba ariko arakora igikorwa nahagaritse urupfu nahagaritse impanuka nahagaritse amademoni nahagaritse impemu mbi zose zimurondera ku masanganya ndashize ku iherezo ndashize ku burinzi buva mu ijuru yamarinzwe azigamye nawe
nawe misi y'ukubaho kwiwe mu izina rya Yesu. murakoze cyane kumpereza ijambo. Baje kuramutsa ishengero ryose. Ke nahuye isanganya uye mu murima ndi kumwe n'abakozi bagiye kumufasha guteragira umuceri ariya mu buhinyuza ngira murahabona ariya mu Kinama. Hari ku itariki indwi uku kwezi kwa mbere twaraye duhejeje tugodotse haji bene ipakiye amatafari bane twari kumwe bose barapfuye. Imana rugira byose turi babiri tutamu gifurege kituziyemo amabuye baje kudutora abandi ari imibyimba mw'ibara. Nagiye kumenya ubwenge nsanze bazanye hajya muri medese umugenzi maze kugira ubwenge ndamubaza mbega abagenzi ko bapfuye two twahaye Imana iki? Komera amashumani Yesu. Habye dusanga niko nabaye ngabona ukuntu abaganga banyakiriye bakoze ibishoboka banshaka isi. Iyo aya mapansuma mbona nayo mu nyuma umukozi w'Imana nasanze ngaha yafatiye bajaji hariya nari maze iminsi subira kuri medese ndavyibutse. Haleluya. Nukuri birumvikana mutabu umukozi w'Imana bo ngaha n'uyu bari ngaha haranye yafatiye bajaji. turavyibuka Ate sanga bari mu masengesho. yego Iri kufa rero iri kinyuma abaganga basabye ko bazorikora ejo. Arakantu basabye ko kuriringaniza. Imana irakora muzee. Ntacyo urambwira amasengesho Imana irakora. Dukomera amashi umwami wacu Yesu. Uyu muntu murabona ko yavuye mu rupfu, murabona ko akuze ari umutama akaba ari kashima Imana arira. Biraboneka ko Imana hari icyo yakoze gikomeye cyane. Haleluya. Imana irakora cyane n'ibiki irakora. Dukomera amashi umwami wacu Yesu Kristo. Amasengesho y'abaripatanse azorushiriza kubazigama no kubarinda. Aya masengesho dusenga azorushiriza kubazigama no kubarinda mu buryo bukomeye cyane. Mwami Yesu ashimwe. Amen. Mwami Yesu ashimwe mara pili mara tatu. Komera amashi Kabisa. kuko afikira ishema ya mbio. Jewe mbaye maze imyaka 3 ngaho mu bitaro byo mu Buyenzi. Amakuru yanjye yarabunzwe aramererwa nabi n'umutwe urajamwo n'amaso arajamwo. Maze kuza ngaha muri iri shengero mu kwezi kw'indwi narashitse ngaha haheze amahinga 2. Umwungere w'Imana arambarira ati erega wewe tegera uhange ijuru wowe ubushobozi bwawe mbona yuko butinjira neza. Narakomeje ndahanga ijuru umukozi w'Imana nk'uko yabimbwiye kugeza ku itariki y'uno munsi ndatanguye kubona neza. Haleluya. Hejuru yuko yamaye kajya kabuyi Kabisa. akagasengera arakamba ndagashira mu mufuko. Ndagashyize mu mufuko naciye ntangura kugira siporo. Ndatangura kubona y'amaso yari yahumye yari yatobaguritse ubu ndahera hejuru nkabona imbere.
nanjye ndafashijwe kwe ubu urabona indege ubu kugera ngaha ndabona indege ndabona niyonja ndatambuka nk'inkanyanyasa umudugu ubu ndamenya kuwubika ayo kare babanza kumufata ukuboko kandi n'umugabo mbona yuko natawushobora gufata ukuboko none ubu ndashoboye ugeza ngaha aho ngereye ngaha kuwa Mungu ndabishoboye noshinga intahe yuzuriye icyo Imana yankoreye kabisa kubu rero icyo nkeneye ngeze ko musengera kundi nazanye akundi kandi ubushobozi mu mubiri wanje ikindi cya kabiri nkeneye yuko munyandika mu ishengero ngatanga icyo abandi batanze mugabo muri ibyo bintu byo kurondera ikibanza ndoronka bitatu kabisa ngiye kubikorera neza ngende nabitanze ugenda ubitanga nagiye nabizanye icyo ni uruhara rw'abantu cyangwa mu ruhara rw'abantu ngashyira umwami wacu neza uyu yaje guca ubimuhanura kandi uramubona guca umwandika no kuri koza ariko mwana yo menshi tugenda ca kwandika yewe tuduze icubahiro nawe utazokora izokoresha ibiti n'amabuye nawe utazokora izokoresha abatama bashaje igitangaza no kuri kose igitangaza no kuri kose imana iri muri repantasi izi nawe zirakomeye no kuri kose